денгизти изӕд адтӕй. Еу дзамани Иристони еу къуарӕй балчи ку цудӕнцӕ Санауи Уонӕбӕл тухгин дунгӕ ӕрцӕуй Санауа Синденгизи уолӕнтӕ къӕдзӕхтӕбӕл ку ниппуройнӕ кӕнуй. Мӕгур адӕмӕн се сӕвдӕр цудӕй еу мӕгур лӕг Никкола ӕма курдиадӕй ку никковуй, ӕд Никкола исӕфгӕнун кӕнӕн фӕндӕ ервӕзун кӕна. Ацы рагон зарӕг ӕрхӕццӕ нӕм ис бирӕ ӕнусты сӕрты ӕмӕ у нӕ фыдӕлты ӕмбисонды царды ӕвдисӕн. Кӕддӕр уыдон ӕмвынг ӕмӕ ӕмзонд куы уыдысты уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ. Зарӕджы ӕвдыст цӕуы уыцы ӕрдхӕрӕны заман, нӕ фыдӕлтӕ ма денджызы былгӕрӕтты куы цардысты ӕмӕ сын рухс Никкола сӕ сӕрылхӕцӕг, сӕ хъахъхъӕнӕг куы уыдис. Скӕсӕнӕй ныгуылӕнмӕ бирӕ зӕххытыл баззадысты нӕ рагфыдӕлты ӕмбисонды фӕдтӕ. Фӕлӕ уыдонӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр у, ирон фарн абон онг сӕ кадджын дзуӕртты фӕрцы кӕм хъахъхъӕд цӕуы, уыцы табуйаг зӕхх Ирыстон. Рагон заманты сыгъдӕг хӕхты хъӕбысы кӕм равзӕрдысты сӕ рухс кувӕндӕттӕ. Афтӕ Дыгургомы ацы бӕрзонд хохы сӕры ис Паройы фцӕг, Ирыстоны зындгонд табуйаг хох Уазайы дӕлбазыр. Уый у ирон адӕмы рагон зӕд Никколайы куывддон бынат. Дзуарӕн йӕ равзӕрды тыххӕй баззад ахӕм цымыдисаг таурӕгъ. Кӕддӕр, зӕгъы, лезгойраг лӕппу Бетан бахауд уацары, ӕмӕ йын знӕгтӕ йӕ къӕхтыл хъадамантӕ бакодтой, афтӕмӕй йӕ ныккӕндмӕ ныппӕрстой. Уӕд иу ӕхсӕв ныккӕнды дуар байгом ис ӕмӕ лӕппумӕ чидӕр йӕ номӕй бадзырдта: «Бетан, сыст ӕмӕ ӕддӕмӕ рахиз, зӕгъгӕ. Бетан ын зӕгъы: «Бӕргӕ рацӕуин, фӕлӕ мӕ къӕхтыл хъадамантӕ ис, ӕмӕ куыд рахизон?» Ракъахдзӕф кӕн, зӕгъгӕ та йӕм дзуры йӕ хӕрзгӕнӕг. Афӕлвӕрдта Бетан къахдзӕф ракӕнын ӕмӕ йӕ хъадамантӕ йӕ къӕхтӕй ӕрхаудысты, ӕмӕ лӕг рахызт ӕддӕмӕ ныккӕндӕй. Уӕд, зӕгъы, йӕ хӕрзгӕнӕг цӕргӕс фестадис ӕмӕ Бетаны йӕ райгуырӕн зӕхх Лезгоры сӕрмӕ Паройы ӕфцӕгмӕ ӕрхаста. Ӕрбадти уым ӕмӕ лӕппуйӕн йӕхи бацамыдта, куыд быдыры зӕд Никколайы. Равдыста йын рагон лӕгӕт дзуар ӕмӕ бафӕдзӕхста цымыдисаг кувыны ӕгъдау домӕнтӕ зӕрдыл бадарын. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ныр фондз-ӕхсӕзсӕдӕ азы Бетанӕй равзӕргӕ мыггаг Бетантӕ ӕмӕ Лезгоры цӕрӕг иннӕ мыггӕгтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ кадджын дзуары фӕдзӕхстытӕ. Алы аз дӕр уӕд хӕлттӕ скӕлдионцӕ ма ке халыс хайди, искӕнидӕ куфт ма ин бакувиуонцӕ. Ма хаби цалинмӕ цардӕнцӕ, ардиги ку фӕллигъдан, удта Ка Хӕзнидони цардӕй, ка цардуни, ка Лескени ма. Удта кӕнун байдӕдта махӕрдӕмӕ ӕрӕмбурдӕн ка ралигъдӕй, етӕ ма имӕ баковӕ ма барвӕндонӕй ка ачанс бай ӕз есун, зӕгъгӕ, ма райсуй имӕ искӕнуй ке гъӕуй, уони. Фал иннӕ адӕн дӕр ревӕдӕй не рбацӕунцӕ, алке дӕр ковӕггаг ӕрбаласуй ма имӕ. Алли анз дӕр маййи мӕйи дуккаг понедельникки ковӕн. 1974 азы ацы ӕвӕджиау рӕсугъд рагон хӕххон хъӕу Лезгормӕ Мӕскуыйы этнографион институтӕй ӕрцыдысты ахуыргӕндтӕ ӕмӕ систой документалон киноныв Никколайы бӕрӕгбоны тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы ма Лезгоры уыд бирӕ цӕрӕг хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хъӕубӕстӕ зӕрдиагӕй хъахъхъӕдтой бӕрӕгбоны фӕтк. Бирӕ йыл дзурӕг сты йӕ цымыдисаг ӕгъдӕуттӕ, арф мидис ӕмбӕхстис сӕ алы архайды дӕр. Цы стыр хъомысджын символтӕ дзы ӕвӕрд ис, уыдон. Дзурӕг сты фыдӕлты куырыхон зонындзинӕдтыл. Уыдон сты ирд ӕвдисӕнтӕ, ам цы мбисонды фӕлтӕртӕ фӕцард, уыдонмӕ кӕй уыд дунейы сконды ӕмӕ дун-дунейы уагӕвӕрдты бӕлвырд зонындзинӕдтӕ. Уыдон кӕй арӕхстысты пайда кӕнын ӕрвон ӕмӕ зӕххон тыхтӕй, хӕларӕй цӕрын ӕрдзы ӕмӕ цӕрӕгойты дунетимӕ. Ӕркӕсӕм ма лӕмбынӕг Лезгоры Никколайы бӕрӕгбоны кувыны ӕгъдаумӕ. Уалдзӕджы зӕрдӕвӕрӕны мӕйы дыккаг къуырисӕры ӕнӕхъӕн Ирыстоны иунӕг ран скӕнынц ацы цымыдисаг гуыл-гуыбор хурты хурзӕрины символ. Йӕ сӕрыл ӕвӕрд вӕййынц иннӕ фӕрнӕйдзаг символтӕ ӕртыгай тымбыл уӕливыхтӕ ӕмӕ ӕртӕдзыхӕттӕ. Уыдоныл та судзгӕ зынгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм зындгонд ӕппӕтдунеон символтимӕ зӕрдиаг архайд гуырын кӕны ӕмбисонды тӕмӕссаг тых ӕмӕ йе стыр фарны хъомыс дӕрдтыл ӕнхъӕвзы. Уыцы рагон цымыдисаг нысаниуӕг ӕмбаргӕйӕ ӕрцыдысты Дыгургоммӕ мӕскуыйаг ахуыргӕндтӕ ӕвдайӕм азты. Ӕрмӕст уыдон афтӕ ӕнхъӕлдтой ӕмӕ ирон адӕм тагъд рӕстӕджы ферох кӕндзысты Никколайы бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ йӕ кувӕндон рохуаты баззайдзӕн. Фӕлӕ рацыд 42 азы ӕмӕ абон дӕр Лезгорӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ ӕрвылаз ссӕуынц сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ Никколайыл сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ. Уыимӕ архайынц йӕ кувыны цымыдисаг ӕгъдӕуттӕ дӕр зӕрдиагӕй хӕст кӕнын. Йӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр архайд у стыр гуылгуыборӕ сфыцын рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕхсӕвбонмӕ райсомы онг ӕндзарын байдайӕм. Йед куы рӕвдз вӕййы, уыцы йед хуыйны уыцы гуылы, о. Мӕ гуылы куы срӕвдз вӕййы, уӕд ӕй бавӕрӕм. Мӕ зынг чи у, же куы ахуыссы, уӕд ӕй зынгӕттӕмӕ рахафӕм, мӕ йӕ бавӕрӕм. Мӕ бахӕрӕм ӕм цӕуын нал вӕййы, дуар сӕхгӕнӕм. Мӕ афтӕмӕй уже определенный рӕстӕг ын вӕййы. Мӕ ӕрмӕстдӕр цӕуынц сылгоймӕгтӕ. Нӕлгоймаг ӕм нӕ цӕуы. Ачи гулукай гулу, хеуомӕн ес устур формӕ, Май мӕнӕ хачи пец искодтонцӕ, хеуодӕй ардӕмӕ ӕнзтӕ цӕуй ачи пецбӕл. Май алли анз дӕр реставраци кӕнӕн, ма нин ӕй Хуцау бантӕсун кӕнӕд. Ӕндӕр хузӕй ма кӕд искӕнтӕ, загъта. Куд ӕй ӕрӕййафтан нӕ мадтӕлтӕ, нӕ фидтӕлтӕбӕл, хеуотемӕй ӕй идарддӕр хӕсгӕ цӕуӕн. Ӕ бунат мӕнӕ хайӕй и гулуйӕн. Гулу мӕнӕ хами исфицӕн. Ковгӕ дӕр мӕнӕ хами кӕнӕн, къӕбӕр дӕр ин ами скӕнӕн. Ма алли анзӕ ихалгӕ нӕ кӕнӕни пец, хе уотемӕй лӕууй. Ӕгас суткӕй ма ӕндзаргӕ фӕккӕнунцӕ. Агоритӕ кирпич куд истӕвдӕуа, уотӕ. Нур ба сӕ ракалджинан, ма полчаса бауадджинанӕй, ма гулукай уой таби хурфе ба никкӕнджинан ма ӕрӕхгӕнджан печи хурфе. Ма сахаттӕ мӕрдӕг ма светдзӕнӕй. Куфт ка райсуй, хетӕпӕг кӕнунцӕ голой пирог. Ӕз ӕнӕбон раздӕр ӕрбацудтӕн ма куфтаг къеретӕ кӕнун фӕгъгъӕуй. Гъенур сӕумӕ ӕдосӕ бонмӕ хусгӕ дӕр нӕ никкодтан. Сӕумӕ цуппар сахаттебӕл къенсӕ никкодтан ма райдӕдтан къеретӕ кӕнун. Куывддонӕмӕ, куывди бунатмӕ. Ма скӕнӕн фараст къерей чыхтгунтӕ хонхи кувди бунат Никкола зӕди ном хуннуй. Тамбойӕн уӕд ма уордӕмӕ фӕххӕссунцӕ мӕнӕ лӕгтӕ, силгоймӕгтӕн цӕун не нгъезуй. Ма етӕ фӕххӕссунцӕ фараст къерей чихгунтӕ, удта ӕхсир ма цӕунцӕ ма ӕхсӕрӕй бапурх кӕнунцӕ ма куфтаг исхӕссунцӕ. Удта ма ӕртӕ къерей никкидӕр искӕнӕн, ма сӕмӕ раковунцӕ, удта рандӕунцӕ. Ма ма си ка байзайуй, иннетӕ ба чи ӕрбацӕугӕ адӕм фӕууй, уонӕн ма идарддӕр кӕрджин къере фӕккӕнӕн. Удта чи гъуддӕгутӕй нӕ гъуддаг ку рахецӕн уидта къенсӕ скӕнӕн гулӕн, май ӕртемӕй фӕккӕнӕн. Маймӕ цуппӕрӕймаг кӕсун нӕбал ӕнгъезуй. Айдагъдӕр ӕй гъуама ӕртемӕй искӕнонцӕ, уӕдта нӕ рауайуй, зӕгъгӕ, фӕззӕгъиуонцӕ нӕ федтӕлтӕ ма мадтӕлтӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ӕртемӕй фӕккӕнӕн. Ма искӕнӕн, ма фиццаг бунин искӕнӕн, уобӕл фиу никкӕнӕн, цӕхгун чихт ниввӕрӕн, удта ибӕл дуккаг ӕсӕр ӕрӕвӕрӕн къинсӕ. Ма еутемӕй ӕртемӕй исрӕсугъд кӕнӕн, ма байвӕрӕн цӕхӕрбӕл, цӕхӕр арчи куд нӕ уа, уотӕ ӕнартӕй цӕхӕрбӕл. Ма еутемӕй зелгӕ, зелгӕ, зелгӕ и алли фарс зелун райдайӕн, ма еутемӕй ӕнхузӕн исфицӕн. Ма кӕсӕн, куд цӕмӕй хомӕй ма байзайа, уой туххӕй постоянно дӕр аразун гъӕуй. Ма уӕдта райесӕн ма Никколай куфтмӕ бунатмӕ ка рандӕуй, уони ӕрцудмӕ гъуама рахӕссӕн ма ӕрӕвӕрӕн ӕндегӕй. Ма ма ӕртӕ къерей искӕнӕн, удта ӕртӕ сӕфсати хуннунцӕ. Ма уони дӕр ӕрӕвӕрӕн, ма син се рцудмӕ рацӕуӕн, ма етӕ заргӕ рцӕунцӕ, ковгӕ заргӕ, уотемӕй сымах ами встречат фӕккӕнӕн. Ма еугурӕй дӕр Никколай изӕди ном заргӕ ӕрцӕунцӕ, ма уотемӕй сковунцӕ, мах дӕр исковӕн, ма фингитӕ скӕнӕн, срӕвдзӕ кӕнӕн, ма уӕдта сбадунцӕ, ма алкӕмӕн ма ковӕггаг аба устур читгин идейи пирог. Ма ка фӕццӕуй, сӕ хӕдзӕрттӕмӕ ку райстонцӕ, уой фӕсте ба ма алкедӕр фӕххайгин уа, зӕгъгӕ, ма се минкъий къусуг алкӕмӕн дӕр ӕ сумки ниввӕрӕн, ма ма гъӕутӕй дӕр ранӕстайунцӕ. Ечи минкъий гулӕй нӕ фӕххайгин кӕнтӕ, зӕгъгӕ, хенорӕзӕнӕ дӕр дзурдтонцӕ. Ма уотемӕй адӕм рахӕлеуунцӕ. Бӕрӕгбоны фысымтӕ кувинӕгтӕ куы сцӕттӕ кӕнынц, уӕд ӕвзӕрст авд лӕджы араст вӕййынц Никколайы кувӕндонмӕ хохы сӕрмӕ. Семӕ ахӕссынц фараст ӕртӕдзыхоны, бӕгӕны ӕмӕ ӕхсыр, ӕппӕт хъӕугӕ дзаума кусарт акӕнынӕн ӕмӕ сфыцынӕн. Семӕ акӕнынц нывонд фысы, уый та диссагӕн нарӕг хӕххон фӕндагыл фӕцӕуы кӕддӕриддӕр йӕхӕдӕг, тыххӕй кӕнын ӕй никуы бахъӕуы. Ма ивар бакуд уидӕ, райваджунцӕ, ма сӕ фӕсте рандӕуидӕ. Гъо, ӕхуӕдӕг. Еу гъӕдухӕн цаудӕр адтӕй. Ма Тайсаутӕй эдебӕл адтӕй куфт. Ма зӕгӕн дӕлӕ уӕр ниййахӕссетӕ. Уӕд уӕритӕ хастонцӕ. Ма ниййахӕстонцӕ. Ма рауагътонцӕ сӕ фӕсте. Ма сӕ райервазтӕй. Ма суарунцӕ ма нӕ ниййахӕстонцӕ ма фӕстӕмӕ еуӕр сӕхедемӕ ӕрцудӕй. Ма сӕ ка е рацудӕй ма Аллах, е нӕ майрӕнаг эди ку адтӕй, зӕгъгӕ. Дӕлӕ ӕндӕр уӕрни ахӕссетӕ, ма зӕгъгӕ ласетӕ. Ма уӕлӕхи дон кӕцӕй фӕййесунцӕ. Еуме ба рауагътонцӕ ма сӕ фӕсте рандӕй. О. Куыд бафиппайдтам, афтӕмӕй абоны фӕлтӕр цыдӕр ивддзинӕдтӕ дӕр бахастой рагон кувыны ӕгъдаумӕ. Афтӕ авд лӕджы бӕсты хохмӕ ацыдысты дӕсӕй. Семӕ, хъыгагӕн, ахастой водкӕ дӕр, уый та не мбӕлы. Уымӕй уӕлдай ма уыдонӕй хъуамӕ дыууӕ лӕджы схызтаиккой Паройы ӕфцӕгмӕ, фӕлӕ уый дӕр сӕ къухы нӕ бафтыд, ӕрӕгмӕ сын кӕй кодта, уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ уды ӕмӕ сӕ къахы фӕллой барстӕн айстаид Никкола, уымӕн ӕмӕ алы аз дӕр Лезгорӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ быдыры хъӕутӕй араст вӕййынц дард фӕндагыл сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй бафыдӕбон кӕнынц, цӕмӕй сӕ рагон кувыны ӕгъдау ма фесӕфа, цӕмӕй сӕ кадджын дзуары ном сӕ зӕрдӕты ӕнустӕм цӕра. Арв ӕма зӕнхӕн кӕрӕдзей бауарзун кӕнӕд. Амен. Амен. Ковионцӕ им ма си корионцӕ. Хуарз рӕстӕг нин никкӕнӕ. Дуйней сабур уӕд, дзӕбӕх уӕд, кӕстӕртӕн хуарздзийнӕдтӕ куд уа, дзӕбӕхдзийнӕдтӕ. Фӕдзӕхстонцӕ алкӕддӕр. Аче гъӕуи ка кувта, Лезгори гъӕуи Никколамӕ, етӕ уотӕ курдтонцӕ. Ма махӕн дӕр куд агъаз кӕна, рӕсугъдӕй ин куд ковӕн, мӕнӕ е нур цӕхуӕн рӕсугъд фӕсевӕд иссудӕй. Е уотӕ ин берӕ ӕнзти нӕ бон ковун куд ӕ, еуӕхӕн амонд нин раттӕд. Амен. Амен. Абони дӕмӕ дзӕбӕхӕй куд раковӕн, ой, нӕ Хуцау, ой, нӕ лимӕн, ой, Никола, Хуарзийнӕдтӕ нин зӕгъуй Никола ракова, ой, нӕ Хуцау, ой, нӕ лимӕн, ой, Никола, Алӕмӕты рӕсугъд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг у ацы хӕххон бӕстӕ. Сойджын сӕрвӕттӕ, дидинӕгджын уыгӕрдӕнтӕ, бӕркадджын хуымзӕххытӕ ӕнусты дӕргъы рухс кодтой Лезгоры цӕрджыты зӕрдӕ. Фӕлӕ уыимӕ, кӕддӕриддӕр ӕппӕты ахсджиагдӕр уыди уый, ӕмӕ ацы зӕхх кӕй у рагон нӕртон дугӕй нӕм зынаргъ хӕзнайау фыдӕй-фыртмӕ чи рхӕццӕ, ахӕм табуйаг, уаз бынат. Уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ ӕргом бастдзинад кӕм ӕххӕст цӕуы, зӕдты ӕмӕ дауджыты фӕлгӕсӕн кӕм ис, бӕрзонд Уазайы хохыл, уый. Ам адӕм хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты, ам чъизи фос нӕ дардтой, ӕххӕст кодтой аив ӕмӕ уӕздан хидарыны уагӕвӕрдтӕ. Ӕмӕ ӕлдариуӕг кодта дзы, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы рагон нӕртон ӕгъдау. Нӕ зӕдӕнгӕс фыдӕлтӕ ӕрдзы карз уавӕртӕн фӕразгӕйӕ, никуы бауагътой фӕцудын ирон монон культурӕйы домӕнтӕ. Уыцы уӕздан цардӕн ӕвдисӕн чи уыдис, ахӕм хистӕртӕ бирӕ рӕсугъд мысинӕгтӕ дарынц сӕ зӕрдыл. Мӕ фиди мадӕ ба авд хатти ниццавта арв. Ма арвӕй зӕнхи астӕу тахтӕй уорс бӕхбӕл. А дзабур байзадӕй тургъи. Ма нӕ дедушкӕ иссердта ма уотемӕй ӕрцӕудзӕнӕй, зӕгъгӕ, ма изӕрӕй ба ӕрӕййафта ӕ хӕдзари, ӕ хуссӕни, ӕ хуссӕни уой дӕр. Бацӕугӕ дӕр ӕй неке фӕййидта, рацӕугӕ дӕр, цӕугӕ дӕр, фал ӕй ӕ хуссӕн иссердтонцӕ уотемӕй. Ма зудта алчидӕр кӕнун. Ӕвӕджи уӕллӕй загъд адтӕй ма чи адтӕй. Уӕларвмӕ хаст ӕрцудӕй ма еутемӕй ба цӕсти арф авдхузи базудта. Адӕн дзӕбӕх кӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма нӕ дедушкӕ нӕ уагъта уотӕ ба. Нӕ уагъта, хъулагемӕ кастӕй, хуарз лӕг адтӕй нӕ дедушкӕ. Ма нӕ уагъта уотӕ ба, зӕгъгӕ, ӕз мӕхебӕл нӕ фӕхходун кӕндзӕнӕн. Мӕхе уотемӕй нӕ рауагъта, ӕндӕра фун ка фӕййинидӕ, уомӕн дӕр цӕугӕ чи бонгидӕ, чи ибӕл цӕуидӕ, хе уони дӕр дзоридӕ. Хе уотӕ. Алцидӕр зудта? Алцидӕр зудта, алцидӕр лӕдӕрдтӕй. Ӕргом зӕдӕй хуыдтой, ӕргом дзуарӕй хуыдтой. Йӕ цуры къуыри раздӕр, дыууӕ къуыри раздӕр мӕнӕ хъӕр ныхас, ӕвзӕр ныхасыл дзургӕ ма кӕ, фӕлӕ хъӕр ныхасгӕнӕн дӕр нӕ уыди, уӕлдай ныхасгӕнӕн нӕ уыди. Куывды бон ныр рӕстӕджытӕ ивынц. Мӕнӕ фыддӕлтӕй загъд куыд баззади, лӕгӕн йӕ сӕрӕн йӕ кад зындӕр у, зӕгъгӕ, уыцы кад ма чи хӕссы. Фӕлӕ уӕд та кадӕн цардысты, ӕгъдауӕн цардысты. Мады гуыбынӕй рахӕссынц ӕгъдау дӕр, кад дӕр. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ баст ис ацы фӕрнӕйдзаг зӕххимӕ. Историон ӕрмӕджытӕ, архитектурон ӕмӕ археологон цыртдзӕвӕнтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй Лезгор у тынг рагон хъӕу. Уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ сӕрмӕ цы зӕппадзтӕ ис, уыдон. Йӕ разы цы цымыдисаг нӕртон ныхас ис, уый. Лезгоры сӕрмӕ рагон уӕлмӕрды ис 64 зӕппадзы ӕмӕ авд цырты. Уыдон сты алыхуызон, ӕрдӕгкъахт зӕппадзтӕ ӕмӕ уӕлзӕхх зӕппадзтӕ, дӕргъӕццон ӕмӕ фӕтӕн сӕртимӕ. Хауынц алы дугтӕм ӕмӕ дзурынц ам кӕддӕр тынг бирӕ адӕм кӕй цард, ууыл. Ацы зӕппадзтӕ бирӕ хъуыдытыл ӕфтауынц лӕджы. Ахӕм аив ӕмӕ фидар арӕзт ӕнусон бынӕттӕ чи скодта, уыцы адӕм хуымӕтӕг нӕ уыдаиккой. Фӕлӕ. Хъыгагӕн, сӕ сусӕгдзинӕдтӕ нырма ӕхгӕдӕй лӕууынц. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ам мӕскуыйаг археологтӕ Александр Машинский сӕ сӕргъы, афтӕмӕй кӕй фӕкуыстой дӕс ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр, ӕмӕ дзы рагон уӕлмӕрдты ссардтой ӕмбисонды хӕзнатӕ бронзӕйы дуджы заманӕй. Сбӕрӕг дзы кодтой нӕ дуджы агъоммӕ фыццаг минӕм азы цӕрӕнбынат ӕмӕ металлургон центр. Уым разынд фондз здытайӕн пьесӕ. Уый у иунӕг ӕгас Кавказы. Уым арӕзтой кӕддӕр ацы ӕвӕджиау рӕсугъд бронзӕйы конд дзаума, фӕрӕттӕ, хъаматӕ, тӕхгӕ фыры фарны хуызтӕ, цонгдарӕнтӕ, айдӕнтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕвӕджиау рӕсугъд дзаума. Махмӕ хӕстӕгдӕр ӕнудӕсӕм ӕнусы та 1886 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Лезгоры уыд фӕндзай аст хӕдзары ӕмӕ дзы цард 511 адӕймаджы. Уыдысты ахӕм мыггӕгтӕ: Арситӕ, Бетрозтӕ, Бетантӕ, Бузартӕ, Беритӕ, Хъаратӕ, Гӕзӕнтӕ, Уанитӕ, Дретӕ, Даситӕ, Елетӕ, Хъӕбӕлотӕ, Леуантӕ, Тайсаутӕ, Хидиртӕ, Цӕмӕхъатӕ. Ӕз ӕрӕййӕфтон уӕхӕн таурӕхъ. Ма зӕгъуй, кӕддӕр дууӕ ӕнсувӕри ӕрбафтудӕнцӕ Манахачи коммӕ уӕртӕ фӕстаг гъӕуӕй худтонцӕ, ма уоми ӕрцардӕнцӕ, ма хундтӕнцӕ Гагу ма Сата. Ма Гагу адтӕй хӕтӕглӕг цауӕйнон, Сата бабӕй бунати хӕдзари гъуддӕгтӕн дӕр фулдӕр кодта. Ма уӕд сӕ цардуотӕ рауадӕй ма Гагу рафтудӕй Донифарс, уоми саги фӕдбӕл ма уоми хецӕн бунати скодта. Мӕ бон бар бацудӕй ма Сатай уоцӕ хедӕн сувӕртӕн носи нӕ цӕрунцӕ байуарӕн. Ма Сата еу уоцӕ уӕлӕ уӕлмӕрдти тегътӕ кай уӕлӕ хецейдибӕл уомӕй ачердӕмӕ зӕгӕ уомӕй ӕндӕмӕ ба мӕн. Ма бабӕй ин билӕмӕ кусудӕй гагудтай ма гъӕр кӕнун дӕ сайдӕн ма сайцӕгӕ ма барӕнӕ чей ма кусудӕнцӕ ку бакӕсунцӕ уоми фулдӕр зӕнхитӕ ма зӕгӕ минкъий ма мин бафтауӕ. Ма уӕртӕ уобай кӕми? Хеуобӕлти уӕлӕ джигинтӕ хуннуй хеуобмӕ уӕлӕмӕ ба ислух кодтонцӕ. Ма Сатами байзадӕй цӕргӕ ба уордӕмӕ рандӕй. Хеудта Сата царди гъуддӕгтӕ кодта бийнонтӕ, ма ибӕл сабургай бадта ӕмбурд кӕнун байдӕдтонцӕ ӕрбалецгутӕ, ӕндӕртӕ ма си муггӕгтӕ хъӕбӕр берӕ иссӕй. Фӕлӕ та ногӕй раздӕхӕм Никколайы бӕрӕгбоны гъдаумӕ. Лезгоры хъӕуӕй райсомӕй раджы хохы сӕрмӕ Никколайы кувӕндонмӕ цы взӕрст лӕгтӕ ацӕуынц, уыдоны рыздӕхтмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц куывддон адӕм фысымты хӕдзары раз. Ӕнӕхъӕн бон хъӕуы фӕкӕнынц кусӕртытӕ, фӕцӕттӕ кӕнынц кувинӕгтӕ. Цалдӕр сахаты фӕстӕ изӕрырдӕм дардӕй ӕрбайхъуысы бӕлццӕтты зарӕг, ӕмӕ уалынмӕ уыдон ӕрбахӕстӕг вӕййынц куывдмӕ ӕрбацӕуӕг адӕммӕ. Фысымты хӕдзарӕй сӕ размӕ рахӕссынц бӕрӕгбоны фӕрнӕйдзаг кувинаг гуыл-гуыбора. Ӕртӕ уӕлвички сӕфсӕгтӕ ӕма хуӕрзагъаз куд кӕнонцӕ алкӕддӕр еуӕхӕн фарнӕ Хуцауи саккаг. Еуӕ бӕрӕг кӕнӕн ӕма рӕсугъдӕй, мӕнӕ мӕркӕсайтӕ куд рӕсугъдӕй, нӕ куфтнен рӕсугъдӕй Хуцау ӕхемӕ есуй ӕма алли анз дӕр рӕсугъдӕй ку искуд цӕуа еуӕхӕн фарнӕ Хуцауи саккаг. Кай бон бахъиамӕт кодта, чанс ка сӕгъдау кодта, еуонӕн ба Хуцау хуарздзийнӕдтӕ исаккаг кӕнӕд. Сӕ хъаурӕ фулдӕр уӕд, сӕ къохи дзаг уӕд. Рӕсугъдӕй, рӕсугъдӕй ба ин куд ковонцӕ алли анз дӕр, еуӕхӕн амондӕн. Уый фӕстӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр иумӕ араст вӕййынц хъӕуы сӕрмӕ цы куывддон бынат ис, уырдӕм ӕмӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнынц сӕ кадджын бӕрӕгбоны ӕгъдау, ӕмӕ уым ӕвзӕрст ӕрцӕуы фидӕны азы бӕрӕгбоны фысым, иннӕ аз Никколай рагон бӕрӕгбон чи цӕттӕ кӕндзӕн, уый. Лезгоры ӕмӕ Доныфарсы рагзаманты цы адӕм цардысты, уыдоны кой Нарты ӕмӕ Царциаты хуызы ӕрхӕццӕ мах дугмӕ, таурӕгъты ӕмӕ кадджыты фӕрцы. Сӕ фарн ӕнустӕм баззад сӕ къухӕй конд дзаумӕтты ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнты, фӕлӕ уымӕй ноджы бӕлвырддӕр ӕмӕ хъомысджындӕрӕй сӕ фарн ныффидар сӕ байзӕддӕгты ирон адӕмы туджы. сӕ монон культурӕйы ӕмӕ удварны. Уыцы хӕзнатӕй у ӕнӕмӕнг, абон уын цы диссаджы рагон бӕрӕгбоны тыххӕй радзырдтам, уый. Цытджын Никколайы бӕрӕгбон у ирон адӕмы ӕнусон фарны, арф сусӕг зонындзинӕдты ӕмӕ ӕгӕрон намысы ӕвӕджиауы ӕвдисӕн.